Kawan-kawan, saya akan mencari mainan. Wih, di sini hutan. Ayo kita mencari mainan. Wih, ayo kita jalan. Wih, di sana ada apa, teman-teman? Wih, di sini ada mobil box, teman-teman. Wih, keren. Mobil boxnya warna hijau, teman-teman. Wih, ayo kita masukkan. Teman, ayo kita mencari lagi. Wih, wih, di sana ada apa, teman-teman? Wih, di sini ada kereta api, teman-teman. Wih, kereta apinya bagus, warna biru campur putih. Wih, keren. Kita masukkan. Mencari lagi. Wih, wih, di sana ada apa, teman-teman? Wih, di sini ada truk pasir tambang, teman-teman. Wih, keren. Truk pasir tambangnya warna kuning. Mantul. Ini kita masukkan. Kita mencari harta karun mainan lagi, teman-teman. Wih, di sana ada apa, teman-teman? Wih, di sini ada truk beko, teman-teman. Wih, truk bekonya bagus. Keren. Ayo kita masukkan, teman-teman. Kita mencari lagi. Wih, di sana ada apa, teman-teman? Wih, di sini ada bis Tayo warna biru, teman-teman. Keren. Ayo kita masukkan, teman-teman. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah, melaju, melambat, Tayo selalu senang. Ayo kita mencari harta karun mainan lagi. Wih, itu yang merah apa, teman-teman? Wih, ini yang merah ternyata kereta Thomas, teman-teman. Wih, keren. Kereta Thomasnya warna merah. Wih, ayo kita masukkan. Widih, mainan saya banyak, tapi di sana ada apa lagi, teman-teman? Wih, cantik. Ini mobil balap, teman-teman. Widih, mobil balapnya warna pink. Keren, lucu. Kita mencari lagi, teman-teman. Wih, itu apa, teman-teman? Wih, ini hewan kuda, teman-teman. Wih, keren. Hewan kudanya warna abu. Wih, cantik. Ayo kita masukkan, guys. Yuk kita mencari lagi. Apa ada lagi? Wih, di sana, guys. Ini apa, guys? Wih, ini truk molen, teman-teman. Wih, keren. Truk molennya bagus.
Ayo kita masukkan teman-teman. Merupakan truk yang dilengkapi dengan room untuk mengangkut adonan beton ke tempat proyek konstruksi. Mainan saya banyak. Wih, ayo kita bawa ke rumah teman-teman.